Dói? Já. Smakkaðu þess Það dæmi, sko. Herðu. Nei. Af hverju það aðeins? Ógeðslega gott. Ískalt. Æðilegt maður. Það svakalega súra gúrkur. Tókstu sopa þess og sagðir ógeðslega gott? Já, geggja. Maður sjá, aftur. Ógeðslega gott. Já, mitt. Guð minn almáttur. Af hverju ertu að borða súra gúrkur? Samt bara svona... Og drekka safann með. Ég byrjum bara gúrkunum. Af hverju ertu að þessu? Er þetta eitthvað ný kúr eða... Af hverju borðar fólk mat? Hvað er það þér? Matur góður? Ekki þessi. Þetta er ekki þess... Hæ? En líka, ég er bara nýlega komst að það væri svo góðar og ég er bara, allt einu bara eitthvað, lífið mitt orðið allt öðru sér því ég fattaði það på gúrkum. Viltu segja lífið þegar batnað bara á síðustu dögum bara til kynntist gúrkunum? Já maður.